väga räpina ning nagu näha, päike on ilus, ilm on ilus, järve puhastatakse hetkel, ujume me ei julge veel minna. Rahvas tundub, et siin natukene on ja nad vaatavad väga imelikult meie poole, sest nähtavasti siin eriti käi kaameraga inimesi, kes plärisavad selle ees. Aga võib-olla vaatame edasi ja teeme ka väikse aite. Ma ei tea, ei peagi tulema. Tulge Tartusse, seal on lahedam. Aga miks sa ise oled tulnud siia? Ma elan siin, vanemad. Aga kas sa ei hinda seda kohta? No hindan küll, siin on väga palju loodust. Loodust? Jah. Kas just Räpina linnas või siin pigem väljas? No väljas ja linnas ja igal pool. Aga mis just on nagu kõige erilisem seal looduse juures? Puud või järved või maastik või? Park. Park? Jah. Aga kas ujuda siis täna ei saagi? Käib tihe puhastus. Kui kaua see kestab, ei oska öelda. No, terve suve. Terve suve ja mis siis teha on, kui ujuda ei saa ja... Päevitada. Aha, okei. Aga mingid üritusi siin ei toimu? No, eriti ei toimu, jah. Ainult klubid ja klubis on pidu. Oleme Räpinas, käisime iglusalongis ja käisime infrapunasaunas, väga mõnus oli. Ja siis käisime, panime endale ripsme kristallid. Väga ilusad on. Ja nüüd on plaan minna Simmonile ja õhtul hilja ööklubisse. Millisesse ööklubisse? Põhandu. Mis on siin samas? Me oleme praegu Räpina vallamaja ees. Ja siin on Biffi. Ja siin on Biffi, nagu Pomela ütles. Selle pärast me siin olemegi. Ja siin on ilus purskaja. Me oleme siin varem ka käinud Pomelaga. Tule teekonnal. Peatusime siin, mängisime orkestriga siin, saatsime laulupeo tuld. Vihma hakkab sadama praegu. Ja see on vist kõik praegu. Hetkel oleme üldsegi meie autos. Ja meie pesa näeb välja enam vähem selline. Siin ma hakkan tuunima videosi, mida ma üles panen kohe.